Ydych chi wedi clywed am yr artist? Gwen yn dweud fod ei wallt yn dechrau tynnu o'r dop ei ben. Bod ei farf yn ticlo. Fe yw'r cyntaf yno pan mae Doug yn agor. Guardian a Carlin 4-pack. Ydych chi wedi clywed am yr artist? Mae Gwen yn dweud ei fod yn genius. Mae Gwen yn dweud ei fod yn pefrio, yn wych, yn brydferth, a'i fod yn goriadwr, yn rhoi a chymryd nôl gyda'i baint a'i ffrwsh. Os oes yna linell wedi ei beintio, sgwâr wedi ei dynnu, cylch wedi ei gwblhau ar y canfas heb ei ganiatâd. Mae'n mynd yn benwan. Dydy Gwen ddim yn cael gadael y stiwdio tra bo'r artist yn gweithio ar ei ganfas. Oes rhywun wedi clywed gan Gwen?